פיין, אונז האלט מיר דא דף ס"ו עמוד א' אינמיטן די עמוד, לערנען מיר שוין סתם רבי ירוחם בן ישראל דוד, אונז זעמיר, אונז גיימיר דא ענדיגן די שמועס פון די חגבים, מ'האט געזען רוב פון די שמועס אין שבת, און אונז האלט מיר דא, אמר מר, איש שמו חגב, יכול אין בו כל הסימנים הללו, תלמוד לומר למינהו, so חגב, מ'האט נעכטן געזען פארוואס דארף שטיין ארבה און חרגול און סלם, איז איז אזוי, איז חגב איז אזוי, עס שטייט איש שמו חגב יכול אין בו כל הסימנים הללו, מעג מען עס אויך עסן, תלמוד לומר למינהו עד שיהיו בו כל הסימנים הללו. כאילו ס'וואלט געווען א הוה אמינא אז אויב ס'הייסט חגב דעמאלטס מעג איך עס עסן אפילו אין בו כל הסימנים הללו די אנדערע סימנים די די פון די פון די פון די פיר פיס מיט די פיר פליגלעך מיט די מיט די קרצילוב מיט די זאכן יא די סימנים וואס מ'האט געזען נעכטן. זאגט די גמרא אין בו כל הסימנים הללו מהיכי תיתי? ארבה וחרגול כתיב. זאגט די גמרא איך פארשטיי נישט פארוואס וואלסטו געהאט א הוה אמינא אז פארוואס וואלסטו געהאט א הוה אמינא אז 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 א חגב זאל זיין כשר אן די אנדערע סימנים? קוק אויף די ארבה און די חרגול און עס זען אז עס איז דאך דא א common denominator און ממילא איז איז פארוואס וואלסטו געטראכט אז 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 חגב איז אפילו אן די סימנים איז דאך א כלל ופרט וכלל, כלל ופרט איז דאך יעדער דין אלא כעין הפרט, און די פרט איז ארבה און חרגול און פון דעם לערן איך אלעס ארויס, איז אויב אזוי איך וואלט קיינמאל נישט געהאט קיין אנדערע הוה אמינא, זאגט די גמרא ניין דו האסט פארגעסן דאס דא א דריטע אי לא כתיב סלם כדקאמרת, השתא דכתיב סלם, און אונז האבן מיר דאך נעכטן געזען רבי יאשע ראשו ארוך, אימא דעם נאמען כל דהו קמשמע לן, פשט איז אזוי, אונז האבן נעכטן געזען, ס'איז געווען א גרויסע שמועס ביז מ'איז אנגעקומען דארט, אבער אונז האבן געזען אז די תורה רעכנט אויס פיר מיני היישעריק. יעצט, און די גמרא האט established דורכאויס די שמועס אז, לאמיר גיין מיט רבי אחא מיט די לעצטע מהלך, אז נעמסט ארבה און חרגול, און עס איז דא א כלל הפרט וכלל, און די און די נעמסט ארבה און חרגול, און ווייל זיי זיי ביידע זענען אנדערש אין דעם אז זיי זיי האבן אנדערע זיי האבן אנדערע qualities, און איינער איז ראשו מרוט, און איינער איז איינער איז גבחת, whatever ס'דארט איז, זנב, איז איז די נעמסט נעמסט ביידע פון זיי, און די common denominator איז אז זיי האבן די פיר סימנים, זיי האבן די פיר סימנים, און זיי האבן אויכעט און זיי האבן פיר סימנים, און ממילא איז שטייט אין די תורה אז any חג any any מין וואס האט די פיר סימנים איז כשר. איז זאגט די גמרא, אבער פיין למעשה אבער די צוויי איז די גמרא געוואלט מוסיף זיין אויך ראשו ארוך, די פראבלעם איז אז סיי א ארבה און סיי א חרגול ביידע האבן נישט קיין ראשו ארוך, און ווי קענסטו מרבה זיין א ראשו ארוך? זאגט די גמרא עס שטייט סלם, אפילו סלם איז אויך נישט ראשו ארוך, אבער פון די fact אז די תורה דארף מיך זאגן א איבעריגע סלם, איז דעמאלטס זעה איך אז די תורה וויל מרבה זיין עפעס נאך א מין, עס איז דער נאך א מין אין ראשו ארוך, זאגט מיר okay, די רגע אז סלם האט דא געעפנט די טיר, בעצם אז אפילו body features וואס איז נישט אין די ארבה מיט חרגול מיט סלם זענען נאך אלץ acceptable, איז אויב אזוי בעצם האסטו געעפנט די טיר פאר אלעס, איז דעמאלטס וואלט איך געמיינט אז א חגב אפילו האט נישט איינע פון די סימנים איז נאך אלץ געדארפט זיין כשר אלץ חרגול, ניין נישט אלץ חרגול אלץ סלם, פון די טיר וואס סלם האט געעפנט, קא משמע לן, זאגט די גמרא ניין, אז יכול אפילו אין בו כל הסימנים הללו וואלט עס געווען כשר ווייל שמו חגב, איז קא משמע לן למינהו אז ס'דארף זיין כעין הפרט, ס'דארף זיין למינהו, און אויב אזוי די מסקנא איז געבליבן פון די סוגיא וחגבים as follows, אז אויב עפעס האט די פיר סימנים און שמו חגב מעג מען עס עסן. ניין, ניין, ראשו ארוך איז, דאס קען, דאס איז לאו דווקא, ראשו קצר איז קל וחומר. יא ראשו נישט ארוך איז זיכער כשר. איז איז למעשה געבליבן אז אויב ס'איז דא א חגב וואס הייסט חגב שמו חגב און אויף דעם דארף מען א מסורה. right די מסורה דארף מען נישט אויף די מסורה דארף מען אז דאס איז שמו חגב. so אויב ס'איז דא א מין היישעריק וואס שמו חגב און ער האט די פיר סימני כשרות איז יעמאלט כשר ויושר אויב נישט איז א פראבלעם. זאגט די הייליגע גמרא, מאי שנא התם דקאמרת סלם זה ראשון, חרגול זה ניפוי, און מאי שנא הכא דאמרת סלם זה ניפוי חרגול זה ראשון. קיצור ס'זעט אויס דא אז ס'איז צוויי, וואס איז וואס? וואס איז סלם און וואס איז חרגול? ביידע זענען מודה אז די subspecies, אז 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 די נאמען אין אראמיש איז ראשון און ניפוי, די שאלה איז נאר וועלכע איז א סלם און וועלכע איז א חרגול, מר כעשרה מר כעשרה, דא האט מען אזוי געטייטשט דא האט מען אזוי געטייטשט, אבער ביידע זענען כשר און אלץ איז גוט. רשי זאגט, די הלכה סתם וואס מען דארף וויסן, אדער ס'איז משמע אז עס שטייט נישט אין גמרא די הלכה, פאר איינער עסט א חגב דארף ער וויסן די הלכה אז א חגב דארף נישט קיין שחיטה. א חגב דארף נישט קיין שחיטה, און ממילא קען ער אריינבייסן אין דעם אן קיין שחיטה. אזוי פסק'נט דא רשי, און פיין. so, זייער גוט. זאגט די הייליגע גמרא. ובדגים, כל שיש לו סנפיר וקשקשת. יא, ניין, so, פיש לערנען חזל ארויס דארף נישט קיין שחיטה. און חגבים, היות ס'איז סמוך צו די פרשה פון פיש, איז דארף עס אויך נישט קיין שחיטה. ובדגים כל שיש לו סנפיר וקשקשת. so, א פיש, וואס איז א כשר'ע פיש, וואס איז די סימני כשרות? fins און scales. תנו רבנן, אין לו עכשיו ועתיד ליגדל לאחר זמן, כגון, הסולטנות והאפיון, הרי זה מותר. so, אויב א פישעלע האט, לאמיר זאגן ער האט א snapper, ער האט נישט קיין snapper, אבער ס'גייט אים וואקסן snapper. און די הלכה איז אז אז ס'איז כשר, ווייל די מין האט snapper, אפילו ס'גייט אים וואקסן, ער האט נישט יעצט. יש לו עכשיו ועתיד להשאירן, בשעה שעולה מן המים, וואס אויב ער האט אין די וואסער, ווען מ'נעמט אים ארויס פון די וואסער קומט עס אראפ, כגון הכינוס הפנוס כספיאס ואקספסטיאס ואתונס, הרי זה מותר, איז at any point סיי צו אין די וואסער סיי ווען ער נעמט עס ארויס פון די וואסער, אויב ס'האט סנפיר וקשקשת איז דעמאלטס כשר אפילו שפעטער גייט ער יא האבן אדער פריער האט ער נישט געהאט. תנן התם, כל שיש לו קשקשת יש לו סנפיר. יעדע פיש אין די וואסער וואס האט scales האט אויך א סנפיר. ויש, אבער ס'דא פיש יש לו סנפיר ואין לו קשקשת. ס'דא פיש וואס האבן א סנפיר און ס'האט נישט קיין קשקשת, אונז קען מען יא, א דאלפין, און יא, טויזנט מיליאן פיש וואס האבן א סנפיר און האבן נישט קיין קשקשת. אבער זאל וויסן אז א פיש וואס האט קשקשת האט זיכער א סנפיר און ממילא בעצם איז גענוג מברר צו זיין אויב א פיש האט קשקשת נאך מעגסטו עס עסן. זאגט די גמרא. נאכאמאל again, צוויי נושאים. כל שיש לו קשקשת יש לו סנפיר יש לו סנפיר, אבער יש, ס'איז דא פיש, שיש לו סנפיר ואין לו קשקשת. זאגט יש לו קשקשת יש לו סנפיר, דג טהור, יש לו סנפיר ואין לו קשקשת, איז דג טמא. און ממילא דאס איז די כלל that's all you have to know. זאגט די גמרא מכדי, אקשקשת קא סמכינן, איז אויב אזוי די עיקר סימן איז נישט די סנפיר, ס'איז די קשקשת. איז אויב אזוי לכתוב רחמנא קשקשת ולכתוב סנפיר. יא, meaning, אויב די גאנצע זאך ווענדט זיך אין די קשקשת, ווייל סנפיר איז נישט מעלה ומוריד, ווייל איינער וואס האט קשקשת האט anyway סנפיר, און און איינער וואס האט סנפיר האט נישט קיין קשקשת איז טמא, איז דעמאלטס די סימן סנפיר איז בכלל נישט די סימני טהרה. ס'איז בכלל נישט קיין סימן, ס'איז גארנישט. די סימן טהרה איז קשקשת full stop. איז אויב אזוי, זאג קשקשת און לאז סנפיר אין די זייט. זאגט די גמרא, איך האב א פראבלעם, אי כתב רחמנא קשקשת ולא כתב סנפיר, הוה אמינא מאי קשקשת סנפיר, ואפילו דג דג טמא. כתב רחמנא סנפיר וקשקשת, זאגט די גמרא זייער סימפל, ווייל ס'וואלט נאר געשטאנען קשקשת וואלסטו assumed אז וואס מיינט קשקשת, קשקשת מיינט fins, וועגן דעם דארף שטיין סנפיר און קשקשת, און און עסטו וויסן אז אז ס'דארף האבן א קשקשת. זאגט די גמרא כתב רחמנא סנפיר וקשקשת, גמרא okay, יו נאו, no problem, איך גיי מיט דיך. אז איך וואלט ווען געמיינט, גמרא נו, אבער ווי ווייסטו טאקע? איז השתא כתב רחמנא סנפיר וקשקשת ממאי דקשקשת לבישי? יא, איך פארשטיי. מיט דעם אלעם, ווי אזוי ווייסן אונז אז קשקשת איז טייטש לבישה? קשקשת איז די לבוש, ס'איז די בעקיטשע, ס'איז די scales. אפשר איז איך ווייס וואס עס איז, מנא דכתיב ושריון קשקשתים הוא לבוש. לכאורה רעדט מען פון אויג, פון די אנדערע פון גלית. יא. אז ער האט געטראגן א שריון א גרויסע ריזיגע שריון קשקשתים. און ממילא פון דארט ווייסט ער דאס. מנא ולכתוב רחמנא קשקשת ולא לכתוב רחמנא ספ ולא לכתוב סנפיר. די גמרא זאגט זייער סימפל. די גמרא גייט אזוי. basically, לאמיר אנהייבן פון אנהייב. אונז ווייסן מ'האט אונז אויסגעלערנט, אונזער מורה האט אונז געלערנט, בעצם די מורה האט א מורא'דיגע סייעתא פון אפענע פסוק אין פרשת שמיני, אז א דג האט צוויי סימני כשרות, סנפיר קשקשת, fins און scales. זאגט די משנה אז יעדער וואס האט קשקשת בידיעה שיש לו בידיעה שיש לו סנפיר. טענה'ט די גמרא אויב אזוי, די סימן טהרה איז נישט סנפיר בכלל. סנפיר איז סתם, ס'איז גארנישט, סנפיר איז irrelevant לכל דבר וענין. און ס'ווענדט זיך נאר אין די קשקשת. אויב אזוי וואלט די תורה נאר געדארפט שרייבן קשקשת. וואס? ס'קען זיין סנפיר אן קיין קשקשת, ס'קען נישט זיין קשקשת אן סנפיר, קומט אויס די איינציגסטע, ניין דאס איז וואס איך וויל דיר זאגן, אפילו די גמרא רעדט נישט אויס און אפילו עס איז נישט וויכטיג, מיך איז עס זייער וויכטיג אין קאפ עס אזוי categorize ן, קומט אויס אז די איינציגסטע סימן טהרה איז נאר קשקשת, נישט סנפיר, סנפיר איז completely irrelevant. זאגט די גמרא אויב אזוי איז שרייב נאר קעסט קעיס, גמרא ניין, ווען ס'וואלט נישט געשטאנען קעסט קעיסעס וואלט איך נישט געוואוסט וואס טייטש קעסט קעיסעס, זאגט די גמרא נו, און וויאזוי ווייסטו יעצט וואס טייטש קעסט קעיסעס? ווייל דו קענסט לשון קודש, קוק אין שמואל וועסטו זען וואס טייטש קעסט קעיסעס, איז אויב אזוי, איז אויב אזוי שטייט נישט, ווייסטו anyway וואס טייטש קעסט קעיסעס, איז דו ווייסט וואס טייטש קעסט קעיסעס, אויב אזוי שטייט סנפיר, בשלמא פאר שמואל, הער איך, אבער דו ווייסט דאך, איז יעצט ווי ווייסט קעסט קעיסעס, ווייל שמואל זאגט אזוי, נו, איז אויב אזוי, איז וואס דארף שטיין סנפיר? גמרא ביסט גערעכט, להגדיל תורה ולהאדירה. אמר רב אבהו וכן תנא רבי ישמעאל, יגדיל תורה ויאדיר. פיין, אז מען רעדט אויס אפילו זאכן וואס אפשר מען דארף נישט, און לעולם, פשט איז אזוי, לעולם איך ווייס וואס קעסקעיס איז טייטש. קעסקעיס איז לבישה. און ביסט גערעכט, איך טאקע דארף נישט זאגן סנפיר. אבער, היות סנפיר איז א סימן טהרה, ביסט גערעכט, ס'איז טאקע נישט קיין סימן טהרה. ס'איז טאקע נישט קיין סימן טהרה. יא, ס'איז זייער funny. אויב ס'איז נישט שייך, ס'איז באמת נישט קיין סימן טהרה. so וואס איז די יגדיל תורה ויאדיר? אז היות עפעס האט קעסקעיס האט automatically סנפיר. יא אבער וואס איז די סוף פסוק? okay okay פיין גייען מיר ווייטער. תנו רבנן ממשמע שנאמר אכול את שיש לו, שומע אני, אל תאכל את שאין לו, און ממשמע שנאמר אל תאכל את שאין לו, שומע אני, אכול את שיש לו, ולמה שנה. so דא דא אזא פראבלעם, די פראבלעם איז, פראבלעם איז אזוי, קוק אריין, ביי מיך איז עס פסוק א' און פסוק ד', זענען איין פסוק איין נאכן צווייטן אין חומש, איז אזוי, את זה תאכלו מכל אשר במים כל אשר יש לו סנפיר וקשקשת במים בים ובנחלים אותם תאכלו. so, any זאך וואס האט סנפיר וקשקשת במים, אדער בימים, אדער בנחלים, אין די rivers, אין די seas, אין די lakes, איז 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 דאס וואס האט סנפיר וקשקשת מעגסטו עסן. נו פארשטייסטו אליין אז עפעס האט עס נישט טארסטו נישט עסן. יעצט גייט מען צו די נעקסטע פסוק, כל אשר אין לו סנפיר וקשקשת בים ובנחלים, כל אשר שארית במים וכל נפש החיה אשר בהם, אשר במים, שקץ הם לכם. איז זאגט די גמרא, pick any פון די צוויי, איך בין נישט picky, pick any פון די צוויי, און גיי מיט דעם, און איך וואלט אליין פארשטאנען די אנדערע, און וואס דארפסטו מיך זאגן די גאנצע דרשה, איז גמרא לאו ראוי בעשה ולא תעשה. okay, יעצט, תאכלו, תאכלו, שטייט, ער זאגט תאכלו מכל אשר במים, תאכלו מכל אשר במים, מה תלמוד לומר? שיכול. הואיל והתיר במפורש, והתיר בסתם, מה כשהתיר במפורש? לא התיר אלא בכלים, אף כשהתיר בסתם, לא התיר אלא בכלים. מנין לרבות בורא שיחין ומערה ששוחה ושותה מהם ואינו נמנע, תלמוד לומר תאכלו מכל אשר במים. okay, so, די גמרא basically האט אונז נישט געזאגט וואס דא גייט פאר, עס איז סתום אינגאנצן, אבער ס'גייט נתברר ווערן יעצט אין די גמרא. אבער ס'ווערט נתברר איז אז ווערים אין די וואסער מעג מען טרינקען. okay? אפילו ס'האט נישט קיין סנפיר וקשקשת. דאס איז, דאס איז די, דאס איז די הלכה. יעצט, איז אזוי, אפשר לאמיר, לאמיר גיין אביסל ווייטער נאכדעם וועלן מיר צוריק גיין. איז אזוי, היכן היתר? היכן היתר בכלים? ווי איז די היתר צו טרינקן וואסער אין די כלים? יא, ס'איז דא וואסער אין די כלים, basically די וואסער וואקסט, די וואסער קומט נישט פון די river, די וואסער קומט פון די כלים, פון וואסער וואס זיצט. ס'וואקסט אין די וואסער, יא ס'קומט נישט פון די ימים און די נחלים, פשט אזוי, די מיעוט איז אז נאר וואס, נאר א שקץ וואס קומט פון די ימים און די נחלות, נאר ער דארף סנפיר וקשקשת, אבער עפעס וואס קומט נישט פון די ימים און די נחלות, ס'קומט פון די כלים, scientifically וויאזוי דאס ארבעט, ס'ארבעט נישט, יש לעיין בזה טיבה, אבער ס'איז נישט א שמועס מען גייט יעצט deal ן מיט, אבער וואסער אין די כלים, so דו האסט וואסער אין א pitcher, און די וואסער האט ווערים פון די וואסער, און די ווערים קומען נישט פון די ימים און די נחלים, דאס מעג מען עסן. לאמיר זען וויאזוי מ'ווייסט עס, נאכדעם וועלן מיר צוריק גיין. פון די וואסער, יא. ס'קומט נישט פון די ים און די נחלים. ס'קומט פון די וואסער אליין. ס' develop ט אין די וואסער נאכדעם וואס מ'נעמט עס ארויס פון די ים און די נחלים. אויב ס'קומט פון די ים און די נחלים איז דארף עס סנפיר וקשקשת. איז לאמיר זען. לאמיר זען היכן היתר בכלים. דכתיב, את זה תאכלו מכל אשר במים. בים ובנחלים היא דחיות לאכול דלית ליה לא תאכל, הא בכלים, אף על גב דלית ליה לאכול. אה, ווייל די תורה איז מדגיש, את זה תאכלו מכל אשר במים, כל אשר סנפיר וקשקשת במים, כל אשר לא סנפיר וקשקשת במים, בים ובנחלים אותם תאכלו. איז פשט איז אז די סנפיר וקשקשת דאס איז דווקא בים ונחלים. אבער אויב ס'איז במים נישט אין די ים ונחלים, דאן איז עס נישט קיין סנפיר וקשקשת. זאגט די גמרא, הא בכלים, אף על גב דלית ליה זאגט די גמרא, ניין. אימא בכלים, אף על גב דאית ליה לא תיכול. קענסט מאכן קענסט זאגן פארקערט, אז בים ונחלים איז דא א היתר צו עסן עפעס האט סנפיר וקשקשת, אבער עפעס וואס איז נישט די ים ונחלים, עפעס וואס קומט פון די כלים איז דעמאלטס אפילו עס האט סנפיר וקשקשת, עס דארך נישט ארבעטן. ולא סלקא דעתך דכתיב, וכל אשר אין לו סנפיר וקשקשת בים ונחלים, וכל שרץ המים, בים ונחלים, הוא דלא תאכל. ווייל ווען די תורה איז ממעט עפעס וואס האט נישט קיין סנפיר וקשקשת, זאגט די תורה אז עפעס וואס האט נישט קיין סנפיר וקשקשת במים ובנחלים, איז דאס איז שקץ הם לכם. אבער עפעס וואס האט נישט קיין סנפיר וקשקשת און נישט בים ונחלים, איז דאס איז נישט קיין שקץ. איז אויב איז הא בכלים אף על גב דלית ליה לאכול. גמרא ואימא במים כלל, בים ונחלים פרט, כלל ופרט, אין בכלל אלא במה שבפרט. ים ונחלים אין, נעיצין וחריצין לא. פשט איז די גמרא זאגט אז די גמרא זאגט אז אזוי, אה, so דא דארף מען צוריק גיין. יא, די גמרא זאגט אז די שאלה איז אזוי, ים ונחלים, אונז ווייסן מיר ים ונחלים, so דאס איז א גרויסע ocean, אדער א river, וואס דאס איז די גרויסע water sources וואס דארט שטייט די דין פון סנפיר וקשקשת, אין א פאזיטיוו וועג און א נעגעטיוו וועג, יא שטייט צוויי פסוקים, איינס אז מען מעג נאר עסן מיט א סנפיר וקשקשת, און איינס אז עפעס האט נישט קיין סנפיר וקשקשת טאר מען נישט עסן. מען האט מדייק געווען פון ביידע פסוקים בעצם און בעיקר פון די צווייטע אז די איסור איז נאר דא צו עסן עפעס האט נישט קיין סנפיר וקשקשת נאר בים ונחלים, אבער בכלים מעג מען יא עסן ווערים וואס האבן נישט קיין סנפיר וקשקשת. זאגט די גמרא, okay. ווער זאגט, אפשר איז דאס נאר limited צו ים ונחלים. וואס איז מיט מערות, בורות שיחין ומערות, וואס דארט איז דא וואסער. בורות שיחין ומערות איז איז אפשר דארט, איז אפשר דארט, יא וואס זענען די נעיצין וחריצין? איז אפשר דארט זאל מען אויך נישט, אפשר דאס זאל אויך זיין אזוי ווי. און ממילא זאל דאס אויך זיין אסור, יא? זאל עס אויך זיין אסור, לאמיר זען אינעווענדיג וואס שטייט דא, ס'שטייט ואימא במים כלל, בים ובנחלים פרט, כלל ופרט אין בכלל אלא מה שבפרט, ים ובנחלים אין, נעיצין וחריצין לא. און נעיצין וחריצין לא, און ממילא וואלט איך געמיינט פון דא אז אויב דו טרינקסט וואסער פון נעיצין וחריצין, היות ס'איז נישט אין די גרויסע ים, איז אבער ס'איז נישט אסור. ס'איז נישט אסור אפילו ס'האט נישט קיין סיין אפילו פשט איז אזוי אז די איסור איז limited פשט איז אזוי מ'דארף עס אנקוקן פארקערט ווי אונז האבן צוגעוואוינט די ס'איז נאר אסור צו צו עסן עפעס האט נישט קיין סנפיר וקשקשת אויב ס'קומט פון די ים ונחלים. אזוי וואלט איך געזאגט פון די כלל ופרט. אז כ'האב א כלל און א פרט, און די פרט איז ים ונחלים, איז ים ונחלים that's it, און אויב ס'קומט נעיצין וחריצין, אפילו בעצם משורש לאמיר זאגן קומט עס אין די ים, אבער איך נעם עס יעצט ארויס פון נעיצין וחריצין, עס קומט נישט ארויס אין די גרויסע ים, איז אויב אזוי איז עס מותר. עס דארף נישט זיין אזוי ווי א כלי, עס איז נישט אזוי ווי די ים, עס דארף נישט זיין אזוי ווי א כלי, ווי לאנג עס איז נישט די ים אדער די נחל, איז דעמאלטס אין בכלל אלא מה שבפרט, ממילא איז עס מותר. זאגט די גמרא, ניין. במים חזר וכלל, איז דא א כלל ופרט וכלל. כ'מיין א איז איז אויב אזוי איז עס כעין הפרט, כעין הפרט מיינט אז א וואסער וואס איז מחובר, און אויב אזוי any וואסער וואס איז מחובר און ס'איז דארט דא א מין וואס האט נישט קיין סנפיר וקשקשת איז אסור. זאגט די גמרא, אבער הני תרי כללי דסמיכי להדדי נינהו, ס'איז נישט קיין כלל ופרט וכלל, ס'איז א כלל כלל פרט. אמר רב הונא כדאמר רב מרא בכל מקום שאתה מוצא שני כללות הסמיכין זה לזה, הטל פרט ביניהם ודנין בכלל ופרט וכלל. במים כלל, בים ונחלים פרט, במים חזר וכלל, כלל פרט כלל יתר דנא כלל פרט, מה פרט מפורש מים נובעים, אף כל מים נובעים. מאי רבי? חריצים ונעיצין לאיסורא. אז חריצים ונעיצין זענען אסור, דאס האט מען מרבה געווען די כלל ופרט וכלל. כלל ופרט וכלל, יא, דא דא אזוי, ס'דא צוויי מים'ס, איז דא א ים ונחלים אינצווישן. און וואס זאגט מען די כלל ופרט וכלל? אז any שרץ המים איז אז א שרץ פון די ים ונחלים איז אסור, דאס איז די פרט, און וואס מ'איז מרבה פון די כלל ופרט וכלל איז אז אפילו פון נעיצים וחריצים וואס דאס איז מים נובעים. איז אויכעט אסור ווייל דאס איז דומה צו ימים ונחלים און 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 ס'וועט זיין אסור אן קיין סנפיר וקשקשת. ומאי מיעוט? מיעוט בורות שיחין ומערות להתירא. אז בורות שיחין ומערות זענען מותר, ווייל בורות שיחין ומערות זענען נישט זענען נישט לעבעדיגע וואסער, זענען נישט מים חיים. ניצים וחריצים מיינט, so לאמיר דא פשוט רעדן terminology, okay? לאמיר introduce ן אפאר מיני פלעצער ווי ס'איז דא וואסער. ס'איז דא water storage, ס'איז דא water sources. so די source איז מקור מים חיים. דאס איז א ים, דאס איז א נחל, דאס זענען מקורות מים חיים. יעצט אין די נחל איז דא ניצים וחריצים וואס דארט גייט די וואסער אריין, דארט גייט די וואסער ארויס. ס'איז דא water sources וואס קומען פון א spring לאמיר זאגן, וואס דארט איז נישטא קיין גאנצע river system. דאס איז מים חיים, דאס איז וואסער און דארט מעג מען נאר עסן, דאס איז ממרבה געווען א כלל ופרט וכלל, און מעג מען נאר עסן עפעס וואס האט סנפיר וקשקשת, וכל שאין סנפיר וקשקשת טאר מען נישט. און נאכדעם איז דא מים שבכלים. מים שבכלים, דאס האט מען ממעט געווען פון די פסוק ווייל ס'קומט נישט פון א ים ונחלים. און דאס מים שבכלים דאס איז וואסער אין א bottle, דאס איז bottled water. איז bottled water זאגט די גמרא איז לאו דווקא bottled water. אפילו וואסער אין א storage, וואס דאס איז בורות שיחין ומערות, א בור אין די back yard, דאס איז נישט connected צו א water source, דאס איז רעגן וואסער, ס'איז בורות שיחין ומערות, דאס זענען storage וואסער. איז storage וואסער דאס איז בתורת כלים, ווייל דאס איז נישט מים נובעים. מים יתברך איך מיין אזוי טייערע גמרא, איך קען דאך זאגן אנדערש, ואימא, מה פרט מפורש מים גדלים על גבי קרקע, אף כל מים גדלים על גבי קרקע, מאי רבא אפילו בורא שיחין למעלה ליסירה, און מים מיעוט מיעוט כלים. זאגט די גמרא, איך קען גיין אביסל מער extreme, איך קען מרבה זיין אז זוי ווי any וואסער וואס איז connected צו די ערד, אזוי ווי א בור, יא meaning, ווער זאגט דיך אז די כלל פון די ימים ונחלים איז אז ס'איז מים נובעים? אפשר די כלל פון ימים ונחלים איז אז די וואסער לעבט אין די ערד. נו, די וואסער לעבט אין די ערד און יעדע מקווה לעבט די וואסער אין די ערד. right? ביידע פון די זאכן זענען אין די ערד און אויב אזוי, any שארית המים וואס איז א וואסער וואס איז אין די ערד, וואס מ'קען עס רופן מחובר אין א certain sense, איז איז דאס איז אסור. און אויב אזוי איז אפילו בורות שיחין ומערות גייט אויך זיין אסור. און איין זאך וואס גייט זיין מותר איז מים שבכלים. זאגט די גמרא ביסט גערעכט אבער אם כן תאכלי מאי אהני ליה. איז די ווארט תאכלי איז איז קומט דיך קומט דיך פאר דעם. איז דאס איז די אנהייב פון די גמרא. אז תאכ אז וואס דארף שטיין תאכלי לכאורה ווייס איך אלעס פון די צווייטע פסוק איז וואס דארף וואס דארף שטיין תאכלי איז תאכלי קען מרבה זיין אפילו בורא שיחין ומערות. יעצט לאמיר צוריק גיין אנהייב לאמיר זען צו מען קען יעצט פארשטיין וואס איז געשטאנען דארט אנהייב. תאכלי מכל שבמים מה תלמוד לומר שיכול. הואיל והותר במפורש והותר בסתם. מה כשהותר במפורש? להיתר אלא בכלים. מפורש מיינט די צווייטע פסוק, וואס דארט איז מפורש אז אז דארט איז מפורש אז די איסור פון עסן עפעס האט נישט קיין סנפיר וקשקשת איז נאר בימים ונחלים. איז דארט וואלט איך נאר געוואוסט כלים, איז אויב אזוי די ערשטע פסוק קען אויך זאגן נאר כלים, איז אויב אזוי וואלסטו געמיינט מה טעם איז איז אזוי תאכלי מכל שבמים מה תלמוד לומר שיכול הואיל והותר במפורש דאס איז די צווייטע פסוק והותר בסתם דאס איז די ערשטע פסוק מה כשהותר במפורש להיתר אלא בכלים מה כשהותר בסתם להיתר אלא בכלים מנין לרבות בורות שיחין ומערות ששוכב ושותה מהם קענסט דיך אראפבייגן צו די בור אין די backyard קענסט טרינקן אפילו עס גייט דארט אריין ווערים טוה עס נישט ווייל ס'איז מסתם א parasite אבער ואינו נמנע תלמוד לומר תאכלי מכל שבמים. beautiful. so יעצט פארשטייען מיר אז דא די צווייטע פסוק וואס דאס איז מפורש, ווייל די צווייטע פסוק קענסטו נישט ארויסדרייען, ס'איז קלאר אז די איסור פון פון אה. אה, איך מיין אז די צווייטע פסוק, אזוי איז אויסגעקומען פון די גמרא. אה, so so ביומא זאגט מען זאל נישט ווערן אזוי excited, ווייל די גמרא גייט שטיין שפעטער הייסט עס און ביי מפורש. וואס איז דאך דא דארט א צעטל מ'זאל נישט אנרירן די וואסער, דאס איז בענצי. דו קענסט דאך ער רירט אן די paint, wet paint. געפערליך. okay, so מ'טאר נישט ווערן צו excited, אבער למעשה יעצט פארשטייט מען שוין בערך וואס די גמרא האט געוואלט. אין אנהייב. so beautiful. לאמיר זען א second, לאמיר גיין נאך אביסל ווייטער, ווייל בענצי איז נישט דא anyway, ער איז busy מיט די וואסער. דבי רבי ישמעאל תנא, במים במים שתי פעמים. אין זה כלל ופרט. יא יא יא. אזוי עוסק בצרכי הציבור. וואס איז די temperature שטייט אויף די וואסער? דאס איז געווען אנגעצינדן. okay, נו נו. איז רבי ישמעאל תנא במים במים שתי פעמים. אין זה כלל ופרט, אלא ריבוי ומיעוט. אזוי, אונז ווייסט מען דא צוויי systems. ס'דא כלל ופרט וכלל, ס'דא ריבוי מיעוט וריבוי. א כלל ופרט וכלל איז מער limited, דאס איז נאר כעין הפרט. א ריבוי מיעוט וריבוי איז מרבה סאך סאך מער. אלא ריבוי ומיעוט. במים ריבה בים ונחלים מיעט. במים חזר וריבה, ריבוי מיעוט וריבוי, ריבה הכל. מאי ריבה? חריצים וניצין לאיסורא. אוה. so רבי ישמעאל היות ער לערנט נישט א כלל ופרט וכלל, ער לערנט א ריבוי מיעוט וריבוי, איז איז מען מרבה אלעס. וואס איז מען מרבה? ווען מען אסר'ט איז מען מרבה אלעס. ווען די תורה זאגט אז אז לא תאכלי איז מען מרבה איז מען איז עס מרבה אלעס. און ממילא איז אפילו אפילו. אה ניין. ניין ניין ניין. ס'איז די זעלבע זאך. חריצים וניצים לאיסורא, מאי מיעוט, בורא שיחין ומהרס להתירא. זאג מיר איינמאל מאי ריבה בורא שיחין ומהרס לאיסורא, מאי מיעוט מיעוט כלים, אם כן תאכל מהנה לה. יא, בקיצור, די זעלבע זאך. identical. ס'איז נישט קיין נפקא מינה. יא, אבער איך זאג, ס'איז identical. רבי שמואל'ס ישיבה האט געלערנט פונקט ווי אונז האמיר געלערנט ביז יעצט, און די נאר די חילוק איז די method, צו מען לערנט א כלל פרט לכלל, צו מען לערנט א ריבוי מיעוט ריבוי, די מסקנא איז די זעלבע אז מען גייט מרבה זיין חריצים וניצן אז ס'איז אסור און מען גייט ממעט זיין בורא שיחין ומערות אז ס'איז מותר. גמרא ואיפוך אנא כדתנא מתתיהו דתנא מתתיהו בר יהודה מה ראית לרבות בורא שיחין ומערות להתירא להוציא חריצים וניצן לאיסורא, מרבה אני בורא שיחין ומערות שהם עצירים ככלים. און מוצא אני חריצים וניצים שאין עצירים ככלים, די גמרא סך הכל איז מסביר דאס וואס אונז האבן ארויסגערעדט ביז יעצט, אז וואס איז די חילוק פארוואס די גאנצע צייט זענען אונז מרבה ווען אונז זענען מרבה לאיסורא זענען אונז מרבה חריצים וניצים און אונז זענען ממעט בורא שיחין ומערות, פארוואס איז בורא שיחין ומערות מער ענדליך צו כלים, איז די גמרא איז די גמרא האט פריער געזאגט, די גמרא בעצם האט עס אויסגערעדט אז זענען נובעים, און דאס איז נישט נובעים, די גמרא זאגט עס ווי מתתיהו בר יהודה אז אז די זעלבע נקודה נאר אביסל אנדערש אויסגערעדט, לכאורה, אזוי זעט מיך אויס, אז ס'איז, אז דאס איז, דאס איז basically stationary, דאס איז נישט connected, דאס איז, דאס איז, דאס איז עצירים, זענען עצירים, און דאס איז נישט עצירים. גמרא האי סתום והאי מפורש, אונז ווייסט מען פון אנהייב די גמרא אז דא איינס איז סתום איינס איז מפורש, אונז האבן פארשטאנען אז די צווייטע איז מפורש און די ערשטע איז סתום, אבער עס איז נישט אמת, מען ווייסט נישט, כדי האי סתום והאי מפורש, פליגי בה רב אחא ורב הונא, חד אמר יש לו מפורש ואין לו סתום, אז די ערשטע פסוק איז מפורש די צווייטע איז סתום, וחד אמר אין לו מפורש ויש לו סתום, די other way around, מאי טעמא דמאן דאמר יש לו מפורש אמר לה, ווער, וואס איז פשט אין ערשטן מהלך וואס זאגט אז די ערשטע פסוק איז מפורש, איז אמר לך, מיניה הוא דקא משתרי כלים. פון דארט לערנט מען ארויס די היתר פון כלים. פון דארט לערנט מען ארויס די היתר פון כלים, פון די ערשטע פסוק. פארוואס? ווייל שטייט אז זה תאכלו מכל אשר במים, כל אשר נפש במים אמרו חלים אותם תאכלו. אז פון דא איז דא די מיעוט פון כלים, איז מילא ער איז מפורש. מאי טעמא דמאן דאמר אינו מפורש? דהאי דקא מוכח, ההיך, דאי מהיכא מיניה בכלים הוה גדול לנמי לא תיכול. ווייסט דער גייט צוריק צו שקר לבתר פריער. זאג מיר אזוי, בעצם כולי עלמא מודה די facts. די facts איז אז די ערשטע פסוק, לאמיר עס רופן די positive פסוק, די יש לו פסוק. די יש לו פסוק, פון דארט לערנט מען ארויס אז ווער דארף יש לו? נאר רבי ימים ונחלים, אבער כלים דארף נישט קיין יש לו. כלים איז גוט אן דעם. דאס איז כולי עלמא מודה. אבער די פראבלעם וואס די גמרא האט פריער מוכיח געווען איז אז ווען נישט די צווייטע פסוק וואלסטו קיינמאל נישט געוואוסט אז די ערשטע פסוק געבט דיך א היתר פון כלים. איז אויב אזוי איז דאס פשט אין די מחלוקת, זייער א simple מחלוקת. דער וואס זאגט יש לו איז מפורש, ער זאגט למעשה פון דארט לערנט מען ארויס די היתר פון כלים. דער וואס זאגט אז אין לו איז מפורש, זאגט דיך יא, גערעכט, granted, אבער ווי אזוי ווייסטו אז יש לו געבט דיך א היתר, נאר ווייל אין לו איז אזוי מוכיח. איז ווען נישט אין לו וואלסטו געזאגט אז יש לו איז כלים אויך אסור, איז אויב אזוי אין לו איז מפורש, און ממילא דאס איז מחלוקת צו יש לו מפורש צו אין לו מפורש, האט די מסקנא די זעלבע אז פון די combination פון יש לו און אין לו איז איז שטייט אז כלים איז דא א היתר, און איינמאל איז דא א היתר פון כלים איז דא א כלל ופרט וכלל, און די כלל ופרט וכלל אדער א ריבוי מיעוט ריבוי, און by the way וואס די וואס די צוויי ריבויים און די צוויי כללים דאס זענען צוויי מים וואס שטייען איינער לעבן דעם צוויי הכוונה וואס שטייען נישט אויסגעשפרייט אבער אזוי ארבעט א כלל ופרט וכלל, הטל פרט בעיניהם מאך א כלל ופרט וכלל דערפון, און על כל פנים צו איז א כלל ופרט וכלל צו איז א ריבוי מיעוט ריבוי די מסקנא זיין די זעלבע אז וואסער וואס איז אז אז אזוי א שרץ וואס קומט פון א live source כלומר ימים נחלים חריצן און ניצן וואס זיי זענען נובעים זיי זענען אסור זיי דארפן סנפיר וקשקשת און וואסער זענען אין כלים אדער בורא שיחין ומערות זענען מותר פארוואס וואס איז די חילוק צווישן בורא שיחין ומערות און חריצן און ניצן אז דאס איז נובעים דאס איז כמאן דמינח בכלים און ממילא יעצט עפעס וואס מ'האט ignore ט די גאנצע צייט, וואס איך האב נישט געוואלט אריינגיין אין דעם, איך גיי נישט יעצט אויך אריינגיין אין דעם, אבער דאס דאס די פראבלעם איז אז אונז ווייסן מיר אז ווערים ווערן נישט געבוירן אויף וואסער, נישטא אזא זאך. איז איז די מהלך וואס מ'דארף זאגן איז, דאס זאגט הרב דעסלער, אז די זיידע, אז אז חזל, עס איז וסימנך בעצם, פשט אזוי, חזל האבן געהאט א מסורה אז ס'איז אסור, אז נאר ווען די תורה האט גע'אסר'ט, די תורה האט גע'אסר'ט עפעס האט נישט קיין סנפיר וקשקשת, האט עס נאר גע'אסר'ט ווען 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 מען זעהט עס אדער ווען ס'לעבט אין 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 די אין די אין די source, און bottle און די ווערים וואס קען זיין די מקור איז אין די ים, אבער די ווערים וואס מען זעהט אין די באטלעך איז מותר, אזוי האבן חזל געוואוסט במסורה, און זיי האבן עס געוואוסט צו לערנען פון די פסוק. יעצט. ווי אזוי זיי האבן עס פונקטליך ארויסגעלערנט, דאס איז, קען זיין זיי האבן עס געטון ווייל למעשה מען perceive ט עס אזוי, יהיה מה שיהיה, למעשה די perception איז אזוי, מען זעט דאס נאר אין די כלי, מען זעט עס נישט אין די source, און ס'איז דא אנדערע זאכן וואס מען זעט אין די source, איז דא, בקיצור, קען זיין מצד די perception, אבער די perception איז נאר די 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 ווי אזוי ווי אזוי חזל choose ן עס ארויסצולערנען אדער אויסצורעדן אדער categorize ן, אבער בעצם די מסורה, די קבלה איז אין תורה שבעל פה פריער, ס'איז נישט limited צו די science שבו, און ושלום.